Sejak awal sejarah perlawanan terhadap kolonial dilakukan oleh kalangan umat Islam, terhitung sejak pengusiran Portugis yang di situ dilakukan oleh Sultan Demak Adipati Yunus pada tahun 1521. Warga Depok terkonfirmasi positif terjangkit virus corona. Warga Depok terkonfirmasi positif kabur dari ruang isolasi. Pipi itu jenis berita isinya corona terus malah pengen metu aku ini yang pondok rala metu bahasan payah liburan tiba anak corona terus piye ya pengen dulan ini ki dulan kok piye ya stop dulan no enak tenan warung kopi benak wakeh akeh cewek malan neng pantai wah panas neng stop aja dolan nongcak daki kok enak omah dulan stop dulan ayo dulan aja dulan nang pondok wae stop kalau nang pondok awakmu untuk barokah akeh untuk iso mlebu surga bisa membantu seluruh umat dunia. Pondok ya anu lah jajal kok bajang pondok halo dedik bajang mesti ngerti jajal kok bajang daripada mak ngene pengen dolan langsung sumpek nang pondok terus bah wae liburan dolan bah kok bajang ya. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha qul lillahil masyriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasula mimman yanqalibu 'ala aqibaihi wa in kanat lakabiratan illa 'alal ladzina hadallah wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum innallaha bin-nasi laraufur rahim. Bajang aku pengen njaluk pendapat kowe iki Pak. Aku lak sapa? Aku wis sumpah pengen refreshing ini. Pengen dolan. Piye lho pendapat apa? Ngene lho Kang Bajang, Peh. Adewe mondok wis suwi to. Nang pondok wis suwi. Nang pondok terus. Iki kan wis usum-usum liburan to. Adewe piye yo? Aku pengen metu pengen dolan. Refreshing. Masa ning pondok tapi masalahe sik usum ngene iki. Piye yo? Usum corona tapi aku pengen dolan Peh. Piye kok menurutmu? Piye samane malah dolan-dolan ora kelingan wingi dawuhe Pak Mat nih lho. Saman Gazanesa to, jare Gazanesa. Yo nglalar-nglalar apa piye lho, malah dolan.
Lah terus aku kudu piye ngene iki? Masuk nang pondok terus. Jan waleh aku. Pengen refreshing dolan-dolan. Pengen ngerti pantai. Pengen ngerti laut. Pengen ngerti alun-alun. Piye lho sampean kok ora paham-paham iki jane. Wingi wis diomongi pemerintah barang kok. Dadi ngene lho. Corona ki sing diserang imun tubuh. Imune sing kuat imune ben kuat. Dikon nang omah terus makane ora dolan-dolan engko lek kesel lara. Sik to, Bro. Aku kan imunku kuat. Iya pancen imun tubuhmu kuat. Iya pancen awakmu bendina olahraga, bendina push up. Tapi corona itu juga bisa, virus corona itu juga bisa menempel pada imun tubuh yang kuat. Walaupun orang tersebut itu tidak timbul gejala, ora panas, ora sesek dan lain-lain kayak. Nah, jadi lah imunmu kuat tapi awakmu iso nggawa virus. Terus awakmu enggak ono gejala. Terus awakmu iso menularkan orang lain. Jadi ngesakno sing wong liya sing imune gak kuat. Kowe iso malah sing wong liya iku sing kena. Malah nek gejala kok akhirnya mati wijel. Gara-gara awakmu sing gara-gara ketularan awakmu. Ya pancen imunmu kuat. Nah, makane iku kabeh wong iso kena corona. Tapi sing diserang imun, lah imunnya kuat berarti ya kuat, lah ora berarti ya ora. Nah, makane iku karo pemerintah iku dikongkon nang omah wae, nang pondok wae wis ora sadulan lah, ora sadulan. Nang pondok wae. Penak nang pondok omong iso dolanan opo sak karepmu. Kan liburan to los nang pondok, ya to. Nah, apik nyapa sembarang karepmu wis. Enak to. Walah ngono to tipe. Tapi pengen dolan. Lah terus aku kudu piye ngene iki? Masuk nang pondok terus. Jan waleh aku. Oh, berarti ngene. Hati-hati dhewe nang pondok kudu akeh-akeh ndonga. Nah, masalahnya apa? Masalahnya njaba wis ana sing ngurusi. Dadi dhewe rasa macak pahlawan nang njaba ngene-ngene. Wis ana sing ngurusi wis akeh. Tenaga medis, terus polisi, gabungan TNI, Satpol PP wis akeh wisan. Ade ning pondok wae, ade bagiane ndonga. Nyedhek ning ngene Gusti Allah. Akeh-akeh ndonga. Masalah apa ade iki santri. Loh, apa lah santri terusan? Ngene lho. Karena santri itu menjadi simbol perjuangan, menjadi jangkar nasionalisme bagi negara Indonesia. Jadi, sejak awal sejarah perlawanan terhadap kolonial dilakukan oleh kalangan umat Islam, terhitung sejak pengusiran Portugis yang di situ dilakukan oleh Sultan Demak Adipati Unus pada tahun 1521 terhadap penjajah Portugis yang menduduki Malaka. Sejak itu pula kalangan santri selalu melakukan perlawanan terhadap penjajah, baik dikarenakan menjarah kekuasaan politik, menghisap seluruh hasil bumi, juga menindas bangsa Nusantara. Sementara kalangan non-santri lebih bisa bekerja sama dengan penjajah, entah itu dari Portugis, Belanda, Inggris, ataupun Jepang. Mereka sebagai abtenar, sebagai karyawan, atau sebagai kenil, KNIL, serdadu bayaran, atau sebagai marsose pasukan intelijen kolonial. Bagi mereka memang tidak ada untungnya melawan Belanda, apalagi mereka sangat diuntungkan, baik secara ekonomi maupun politik dan sosial. Karena itu pula hampir tidak ada perlawanan terhadap penjajah yang dilakukan oleh kelompok priai yang abtenar itu. Sebagian besar perlawanan kolonial yang paling konsisten datang dari kaum sarungan atau kaum santri. Hal itu tampaknya diakui pula oleh aktivis dan sekaligus sejarawan terkenal, yakni seperti halnya Dr. Douwes Dekker
atau Setiabudi, yang mengatakan bahwa jika tidak ada agama Islam di Indonesia ini, niscaya akan lenyaplah kebangsaan Indonesia dari kepulauan ini karena derasnya arus paham kebaratan. Memang kebangsaan akan tetap ada di Indonesia, tetapi kebangsaan yang tidak asli lagi ketika mereka menjadi Belandis atau terbaratkan. Apalagi ada gerakan politik Kristening Belanda yang berusaha menjadikan Kristen sebagai agama dominan, yang mana hal itu diperalat untuk menunjang sistem kolonial dengan alasan kalau Islam yang berkembang maka kolonialisme akan terancam. Islam akan selalu menentang stelsel kolonial yang tidak adil dan menindas. Islam juga gigih mempertahankan identitas kebangsaan sehingga tidak mudah dibelandakan atau dijinakkan. Karena itu pula kebangsaan Indonesia dan identitas kenusantaraan tetap ada hingga kini, ketika kaum santri selalu menjaga jangkar kebangsaan. Piye Kang Bajing? Paham ora aja ya? Dijelasne ngono mos ora paham. Hehe, Siti. Nah, maksudku ini nih, adewe kan santri, gitu. Santri itu harus mempunyai jiwa-jiwa nasionalis. Koyo santri-santri zaman biyen, zaman Sultan Demak, Sultan Fatah, sopo kae Sultan sopo jenenge lali aku melihat. Sultan Demak kuwi lah pokoknya. Nah, karena apa? Pada zaman dahulu, pada zamannya Portugis kuwi koyo sing tak critakne mau. Santri-santri jan getol banget. Lek apa enggak terima karo penjajah. Pokoknya memberontak lah karo penjajah. Nah, wani perang yo nan santri zaman biyen. Lah terus adewe kita sebagai santri itu harus meniru leluhur-leluhur kita, meniru apa yang dilakukan leluhur kita. Lah terus piye mosok adewe kudu perang? Ya ora to. Enggak, maksudnya ini. Maksudnya adewe enggak harus perang, kudu ngene kudu enggak. Tapi adewe juga harus ikut apa yang dilakukan leluhur kita. Contohnya lek dipraktekne padha zaman saiki, ya wis adewe ning pondok wae. Lek saumpamangku lek ndak ning pondok iku malah malah bisa menularkan virus, ya wis mending ning pondok wae, aja nandi-nandi, ya toh kan ngono. Jadi adewe sebagai generasi penerus leluhur pesantren, ya toh adewe harus mengikut sikap kenasionalisan leluhur kita dengan cara hanya di rumah aja. Wis rasa dulan-dulan wis ngono cukup. Karo apa? Ojo lali ndonga ngene Gusti Allah. Ngono lho, bendang mari wis muga-muga wae coronane iku ndang mari gendang bar. Bumine ndang mari. Ya to. Wis awakmu lek coronane mari kan iso dulan-dulan ngendi-endi sembarang karepmu. Ya wis ngono ae.